byenveni dan topik konversasyon. E parey mon ti'n dir pli boner, dan topik ozordi nou pou zwenn avek Dokter Kenneth Henriette, ki direkter lopital Sesel, kot nou pou koz en pti pe bann servis ki, parey mon dir, pti a pti, gradyelman, i konmans reouver. E dokter i la avek mwan pou donn plis detay bann lekel bout ki nou'n reouver. Trwa zonn oubyen yellow roof i enn parmi ki annan bann pwen konsern ki toultan ou fer, i enn ki parmi ki dokter pou koz lo la. E apre nou pou koz en pti pe dan kominote, e apre nou pou koz dan lopital osi, ki mannyer bann keksoz i ete. Parey mon dir, pti a pti, gradyelman, keksoz i konmans ouver avek sa pandemi COVID-19. You never know ki kapab arive. Alor, sa, konm dabitid, dyalog avek nou. Sesel, fer ou konfortab pou topik konversasyon. Dokter Henriette, bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va bomaten? Pa mal, mon korek. Parey zot dir. Mon osi anform pour en Mardi. Yes, indeed. E zisteman, nou pe koz bann resumption, parey mon dir, pti a pti, gradyelman, bann keksoz, i bann servis lopital, healthcare, i konmans ouver gradyelman. E nou koz en pti pe lo la, e nou konmans avek trwa zonn, pli mwen. Trwa zonn, SOPD. SOPD. Wi. Ou konnen, i annan en mwan nou'n konmanse la, en pti pe plis ki en mwan. So, nou'n konmans avek bann spesyalite en pe demandan ki nou bezwen vreman, dimoun pe demande, dimoun in pas en pe letan pa vwar zot spesyalis. So, nou bezwen revwar bann servis, gete konbyen nou pou konmanse. Nou konmans ek en bann pti nonm, pti gin dimoun, 5 a 10 pour nou pilote, pour gete konbyen crowd i ete. Akoz konnen konbyen SOPD i ete, yellow roof, ou kapab ganny en gran crowd en sel kou. En sel kou, a. Yeah. So, nou'n fer sistenm pour striktman lapwentman. Si ou vini, nou dir ou 9 er, ou vin 6 er, ou pe reste deor. Pour esper 9 er. Pour esper 9 er. Akoz nou pa oule en crowd ki en agroupman ki konpromiz problenm, akoz nou annan COVID dan kominote. So, nou pe fer sa pour ed kominote an zeneral, piblik an zeneral. So, ler nou dir ou, ou ganny lapwentman, ou vin, ou ler lapwentman. So, nou ganny sak spesyalite, nou met sis spesyalite anba yellow roof pour konmanse. Apre nou ogmante, parey nou fer internal medicine, lezot, neurology, urology, et cetera, pediatri, zinekolozi, e nou pe fer bann servis pour nou limit kantite dimoun ki vini. Nou le donn sa servis, me selman nou pa oule konpromet care, parey nou dir. Alor, ou vin par lapwentman, e ou konnen, i annan dimoun, i vreman annan en lekspektasyon kot zot, zot pe vini pour war sa spesyalis toudswit. La pour la. La pour la. Me i pa koumsa. I nepli koumsa, i the new normal, parey nou dir. Alor, ou bezwen espere, ou bezwen esper ou tour. Si nou donn ou 9 er or 10 er, ou bezwen vin 9 er or 10 er. Mon nurse manager pa pou les ou antre. E i annan prosedir pour antre, pran tanperatir, et cetera. Pas dan sistenm triyaz. Egzakteman. So, nou pe fer sa pour safeguard lasante popilasyon. I pa zis pour nou, akoz nou anvi fer sa. I COVID ki pe dikte nou, in fact, ki pou fer. So, nou annan plizyer spesyalite ki'n ganny ouver. Lafen di mwan la, mon a ganny en bon statistik pour kapab donn nou. Akoz mon pe pilot sa la. OK? Nou pe gete mannyer pe marse, si nou kapab ogmant kantite dimoun ki vini. E mon krwar nou a kapab ogmant en pti pe, me selman nou bezwen respekte sa lapwentman. Pa akoz ou vin 6 er, mon pou les ou pase 6 er. Mon dir non. OK? Nou pa kapab fer tou dimoun antre 6 er, si ou vin 6 er. So, i en espes restriktirasyon. OK? So, sa bann spesyalite, ou konnen i annan bann spesyalite ki sirizikal, ok, ki surgical, parey zot dir, kot ou bezwen loperasyon. So, sa, nou pe pran li an men pour nou anvoy li anler kot lopital. Apre nou koz lo la, nou dir. Kot lopital, yeah. Yeah. Be i annan kantite dimoun pe espere, pe esper sa lapwentman, pe esper sa booking pour surgery, et cetera. Be selman nou bezwen firmly dir pour dir i vin ek bann kondisyon sa. Ok? So, ou pou sorti dan konsiltasyon surgery, pour ou war en sirizyen, ou bezwen war en anesthetist. So, i en lot apwentman sa. I pa otomatik, akoz toulezour nou annan bann booking ki fini ganny fer. So, ou pou ganny en lapwentman sa lot zour or next semenn. Alor, i menm sistenm. Sa lapwentman sa lot zour, i lapwentman tel ler, tel zour, egzakteman. Egzakt. Nou pe koz en sel dimoun la, en? En sel dimoun. Be si nou ganny senk dimoun, so senk dimoun par zour pour war sa tel spesyalis. Alor, ou pa kapab nou tou, si mon dir ou, ou pou vin 8 er, lot i a vin 9 er edmi, et cetera, zot tou zot vin 8 er. I pa fer sans. Egzakteman. So, nou strik lo la, nou. So, ou pou bezwen espere. Si nou dir ou 10 er, ou vin 9 er, ou pou espere. Yes, ou pou espere. Otherwise, ou reste, ou vin 10 er. Ou reste, ou vin 10 er. Egzakteman. Ou konnen, nou bezwen konpran sa la. COVID in sanz nou lavi. Ok? Nou annan bann konsiny, bann keksoz pour nou respekte. Bann gidans. E i enportan. Alor, ou konnen, dokter, i annan, konmsi i annan dimoun ki pa ankor ganny li sa zafer depi ler nou pe dir, preski 2 an la. Depi ler nou pe dir, depi alo 2 an. I annan, nou dan en nouvo normal. Dir, i annan en serten group dimoun ki pa ankor ganny li sa zafer, dan en nouvo normal, pa fer isi, pa fer laba. E zisteman, parey kot lopital osi, kanmenm, nou pe dir, pe ouver pti a pti, pti a pti. Ou konnen sa gran kantite dimoun ki pou vini, a, pa ankor, mon vizaz isi, mon lapwentman, sepa kwa. I pe arive, e nou, i annan plizyer platform ki nou kapab servi pour sa. I annan email. Mwan tou konman mon koz lo la, si ou rapel. Nou bezwen servi teknolozi la. Dan sa nouvo normal, parey nou dir, teknolozi, WhatsApp, telefonn, Facebook. Nou annan bann platform nou an plas. So, nou bezwen servi sa pour kapab fasilit nou lavi konmela. E sa bann medium ki nou kapab servi. E mwan, mon pou ankouraz piblik pour fer sa. Parey mon ankouraz nou dokter pour fer bann keksoz, ok, pour zot pasyan. Parey SOPD, diran lockdown, par egzanp, en kantite keksoz nou'n fer, servi medium, social media. Akoz nou'n servi, parey WhatsApp, kontakte pasyan ki kritik, ki bezwen latansyon, bezwen care, ou konnen. So, nou osi, nou bezwen fer nou bout, konman piblik osi. Egzakteman. Se pa nou responsabilite. Egzakteman. Pour Yellow Roof, par egzanp, nou go through bann files, pasyan kronik, konbyen fer zot preskripsyon. So, i sa bann pti bout ki nou kapab fer pour fer li pli byen. Parey, i annan dimoun pa bezwen vin ankor Yellow Roof pour war zot sa spesyalis. Sa spesyalis. Akoz zot stab, zot kapab ganny vwar dan kominote, par egzanp. Me ou konnen, en ler nou atase, nou form sa. Nou sitan atase, i konnen vin routine. Yes. Mon abitye al Yellow Roof, mon bezwen ale. Me i pa bezwen en ler. So, nou bezwen konpran sa, en ler pour ou, parey nou dir, lasante ou responsabilite. I sa bout prevansyon tou, ok? Ou obez, ou annan dyabet, fer en pe legzersis, ok? Manz pli byen. Manz healthy. Egzakteman. So, i nou pa sa. I pa zis lopital ki pou fer sa, or yellow roof ou spesyalis ki fer sa. Bon, se zwe ou bout. Ou bezwen pran sa bout pour zwe. E i enportan, yellow roof i en par nou lavi, vre. Pour war ou spesyalis, ganny counselling, etsetera. Me selman, nou, nou bezwen pran nou bout. Ou konpran mwan? So, sa legzersis ki ou bezwen fer. Ou marse 30 minit apre travay. Ou pran en bisiklet dan lakour menm, ou pedale, ou al laboutik lo en bisiklet, en form legzersis sa. En form legzersis. So, i tou sa met ansanm. I konmsi en package pour nou. Wi, ler ou bezwen al yellow roof, ou a ganny refer yellow roof. Of course, nou bezwen fine tune serten keksoz. Pa tou keksoz ki parfe. Nou bezwen fine tune li, gete ki mannyer nou fer li mars pli byen e pti a pti fer li pli byen pour tou dimoun. Kekfwa nou pou bezwen retune sistenm lapwentman yellow roof. Yellow roof, wi. Me nou'n konmans sistenm lapwentman elektronik la, ki pe mars, i pe mars tre byen, anfet. Akoz la, ler ou met lapwentman, i ganny anrezistre lo en platform elektronik, HIS, Health Information System. So, mwan ki mon le dir, i annan keksoz nou bezwen amelyore, me i annan keksoz ki pe marse la. I pe mars tre byen, parey sa sistenm apwentman la, anrezistrasyon, ou ganny anrezistre, ou ganny met ou lapwentman, i pe marse. Al pli vit tou, dokter? Egzakt. Ou konnen, sa sistenm la, i sitan pe mars byen, mon krwar ki mon pa ganny sa bann calls pour dir mon pa'n ganny lapwentman. Calls ki mon gannyen, mon ganny apwentman pour dan 2 mwan. OK? So, an parlan sa, bann apwentman en pti pe pli tar, se COVID osi, i zwe en rol pour sa bann lapwentman. Annan dokter pa kapab vin isi. Swa zot in ganny COVID dan zot pei, swa zot pei dan lockdown. Zot pa kapab debark Sesel pour kontinyen fer zot bann klinik. Egzakteman, i annan bann routine parey nou'n mete isi, exit quarantine, exit isolation. So, tou sa la, dan lezot pei pe ganny aplike. Nou napa en nonm enkrwayab spesyalis, nou. Nou annan en nonm limite ki nou ganny sorti deor sirtou. Seselwa, dokter Seselwa, ou konnen i limite. OK? So, nou spesyalis parey pour SOPD, i limite. Si en dimoun in retourn kot li, nou bezwen lot spesyalis pour ranplase. Alor, so, i depan lo sa pei, si i dan lockdown or not. Pa pou gannyen. Ou pa pou gannyen. Si sa pei, sa dimoun ki pe retournen, in ganny COVID, i pozitif, i pa kapab sorti, ou bezwen les li pas sa izolasyon, apre i ganny sa exit epidemiology. Apre, tou sa bann keksoz ki nou fer isi la, an deor, i fer en pei pli strik. So, zot demann plis keksoz. Alor, ou bezwen konpran pour dir, nou annan limitasyon nou osi. Menm si nou pe sey donn sa ki devret donnen, nou bezwen limit kantite dimoun ki vin SOPD. E ler apwentman en pti pe pli long, mon bezwen esper sa spesyalis. Fini avek en lot. Egzakteman. Alor, i tou sa konsern ki mon pe bezwen met devan piblik, devan nou, pour dir, i pa fasil pour nou ganny en spesyalis la pour la. Ou kapab dir mwan ou le war sa en endokrinolozis, me i pou vin deryer mwan li. So deryer mwan ki ou pou vin ganny apwentman. E tou lezot dimoun, so, ou pou bezwen konte. Ganny prolonze la, sa ve dir. Egzakteman. So, nou bezwen fer ki lezot spesyalis i war sa dimoun, parey medsen entern, internis parey nou dir. So, nou bezwen aranze pour sa care i la, me selman i pa spesifikman sa spesyalis ki nou annan, ouswa ki nou bezwen. Ou war? So, SOPD i fer en lot lanpler, en lot konplikasyon, si ou kapab dir. I koumsa. I koumsa. I koumsa. Me selman, dokter, eski bann pasyan yellow roof, annou dir, tou bann pasyan yellow roof, enkli tou bann zafer, eski zot neseserman pe konpran sa? La ki zot in ouver, i annan apepre en mwan, ou dir. Mon krwar nou still dan sa faz pour ganny eksplike sa keksoz. Akoz, ou konpran, nou annan sa lekspektasyon. Sa ki en problenm, en? I vin en issue, lekspektasyon dimoun. Nou krwar nou pou ganny vwar, la ou vini, ou pou ganny vwar. I pa koumsa. I pa pou koumsa pour en bon pe letan, ziska ler nou viv ek COVID, nou konnen ki mannyer COVID i ete, nou ganny tretman efikas pour COVID, nou get rid of COVID finalman. Ziska ler COVID, ouswa ziska ler li deside pran son bagaz ale COVID. Egzakteman. So, alor, nou bezwen, si i annan emergency, nou konpran sa, nou tret emergency parey labitid. Be dan, ler nou pe koz sistenm lapwentman, i pou en sistenm lapwentman kot ou ganny lapwentman, ou ganny en dat, ou ganny en ler, en zour, en ler pour vin SOPD yellow roof. Alor, sa pa pou sanze. E sa i pou reste parey sa. Pou reste parey. Respekte ou ler. Egzakteman. E i pou al menm dan kominote apre sa. E nou ti a kontan dimoun i konpran sa, i respekte sa. Akoz dan kominote tou i annan bann klinik. Bann klinik tansyon, klinik dyabet, etsetera. So, i bann keksoz ki evolye la. I pa kapab ou zis aparet dan klinik koumsa, fer en gran crowd, en gran gathering, donn nouvel la menm la. Apre la, ou pe tarde, ou konmanse la. Egzakteman. La kot ou, fristrasyon i monte la. OK? So, i bann keksoz ki nou bezwen ankouraz dimoun pour konpran, pour dir, i pa fasil. It's not the case anymore. Non, i en nouvo normal, parey nou dir. Dokter, nou pran en pti teks, i dir, bonzour, bonzour Carol, bonzour ma fille, i dir mwan bonzour ma fille, bonzour. I dir mwan koman, bonzour, bonzour ou ek dokter, bonzour tou dimoun ou ek dokter tou. Zot devret realize ki sa i zot lopinyon, me non pa lopinyon lezot. I annan dimoun ki pou toultan kontinyen viv zot lavi normal. Se sa ki nou dir, zot pa pe konpran pour dir nou dan en nouvo normal. Zot lavi normal, san okenn vaksen, san okenn tes, i met, etsetera. Savedir zot aret enpoz nenport kwa lo imen, i annan gro kont pour zot rann devan. Ki ou panse lo la? Nou ti'n koz sa, kot bout dimoun i viv zot lavi dan sa, zot leta normal, zot pa pe mazinen pour dir, wi, nou dan en nouvo normal. Nou dan en nouvo normal akoz COVID i la. Mon pa kapab anpes sa dimoun mazin koumsa. Mwan, mon kapab dir li, i bezwen pran responsabilite. Akoz si i ganny COVID, i pou donn en lot dimoun COVID. Egzakteman. I kapab donn COVID son dimoun aze, son zanfan, kot i vin en fatalite apre. E ou regrete apre. So, ou dir, wi, ou annan en lopinyon. Mon dir sa lot fwa. Responsabilite e human rights. I tie in sa. I de keksoz ki preski kanmarad li. OK? Kote human rights i konmanse, kot pour mwan i fini. E vice versa. So, ou deside pour pa vaksinen ou. OK? Sa, your right. Ou swa. Be, eski i mon right pour ganny COVID avek ou? Akoz ou pa'n vaksinen? So, nou bezwen demann nou keksoz, sa bann kestyon DNA. Challenge ou lekor la. Challenge. Akoz i pa right pour ou donn mwan COVID. Akoz ou'n swazir pour pa vaksinen ou. Ou menm ou ki pa'n vaksinen, ou pe diverti kontan. Egzakteman. So, mon le poz sa la, mon pa pou al pli lwen. Zisteman, nou a pran call, i dir, bonzour Carol, bonzour dokter. Carol, mon annan en sizesyon. Dir dokter, parey zot pe fer ek bann apwentman Yellow Roof, mon krwar i byen bon, dan plas tou dimoun i vin ansanm parey avan, si zot ti kapab kontinyen lo sa lanpler, savedir pe dir ou menm si COVID i ale, kontinyen lo sa lanpler, i ti pou pli mye akoz Konmela, ler zot call ou pour lapwentman, zot dir ou vin dan 10 minit avan, e ou pa tro tarde pour pase. Me mon krwar sa i en bon solisyon, mwan. Akoz nou'n vwar, ler nou pe pilot sa la. OK? Mon pou ganny statistik la, alafen sa semenn la. E nou pou vwar konbyen i pase. E i ankourazan ki bokou dimoun i kontan sa sistenm. Akoz mon krwar, en ler, Seselwa, nou menm nou, nou tro complacent nou. Nou vini 8 er, ler i dir nou 10 er, apre nou bezwen espere. Me i en leson pour nou. Apre ou war dimoun i vini, son ler lapwentman. So, e zot byen kontan. Zot pa tarde. Zot pa tarde, zot pa tarde, akoz konbyen nou'n schedule sa, nou'n kalkil sa bann ler, ou vwar. So, i zis, mon krwar, en mindset ki bezwen adapte avek, prezan. Egzakteman. E dimoun ou a war, la pli ale, nou pe al dan lafen sa mwan la, ou war dimoun i pli kontan. I pa esper sa kantite letan, napa fristrasyon. Ou konnen, e anfet, napa gran crowd also pour donn sa nouvel. Ou konmans vin atantif prezan. Zot OK. Zot vini, zot ale, i byen. En lot keksoz, SOPD. Ler nou vini, nou pa vin ek en group. Trwa, ou en adilt, ou vin ek trwa dimoun ankor. Ou fer plis crowd. Sa trwa dimoun pa pe vin klinik zot? I pa pe vin klinik. I vin avek akonpannyen sa? Wi. E sa pa bon, an. Dan sa nouvo normal, dan sa COVID ki nou ladan, i pa bon. So, akoz ou kapab spread. So, nou, nou pe dir, si ou pa bezwen lakonpannyman, ou pa en elderly ki bezwen en dimoun ek ou, ouswa ou pa en zenn manrmay, vin ou tousel. Egzakteman. En? Si ou pa disable, ou kapab mannye ou tousel. Ou kapab, ou vin ou tousel. So, ou pa bezwen trwa dimoun pour vin donn nouvel la, anba lo ban SOPD. Tousala i annan? Be i annan. I nou fason sa. Sa i nou, a? Wi, sa nou. Si nou bouz en pti pe prezan, dokter, dan kominote prezan, dan distrik, i deroul en pti pe parey Yellow Roof prezan, li? Nou pe ouver, nou'n konmanse, nou pe ouver serten spesyalite, parey dermatolozi, irolozi, avek internal medicine, dan kominote. Nou pe fer menm la sa semenn, bon, Praslin, La Digue, nou pe ouver. So, i pou mars menm parey, nou pou fer li menm parey. Menm sistenm, en? Menm sistenm. Akoz nou pa war, sa sistenm pe marse la. Mon pa war akoz nou pou envant en lot zafer pour met dan kominote. So, nou'n konmanse, dermatolozi, nou'n konmanse dan serten landrwa. So, nou pou roll it out menm parey, pour napa okenn sanzman, vreman. Ou konnen, akoz sa pattern ki nou'n war, Yellow Roof, SOPD, nou zis translate li dan kominote e war konbyen dimoun, par egzanp, nou kapab war. En? Sa, zis pour donn ou en legzanp, sa spesyalite ki Lendi i Beau Vallon, Mardi i kapab Anse Royale, par egzanp. Akoz i selon landrwa available osi. I varye konmsi. Yes. Apre, fodre mazinen pour dir kominote, zot pe fer en travay, en gran travay pour war lezot pasyan. Lezot pasyan kronik, etsetera, pour donn zot medikaman. Akoz i annan ki al kot lakaz. Home visit. So, tousala nou pe esey fer. Fodre dir, nou annan spesyalis ki al home visit osi, en. Par egzanp, mon kapab donn ou onkolozi ki pour bann maladi kanser. I al home visit pour vizit zot bann dimoun. So, i annan bann spesyalite ki al home visit. I annan spesyalite parey psikiatri, en, pour bann maladi mantal ki al vizit zot dimoun dan kominote. Alor, nou annan bann spesyalite kominoter ki plase dan bann kominote deza. So, nou pe ankouraze. Nou pe ankouraze tir sa bann servis lo santral. Desantralize. Desantralize akoz sa COVID osi, sa nouvo normal. I enportan pour dir, pli ale nou pe met plis spesyalite dan kominote pour deservi e pa kantite dimoun i gather la, yellow roof. Tir en pe sa presyon. Egzakteman. Yeah. So nou pe travay lo la e i pe succeed. Pli ale nou annan plis dimoun, plis spesyalis dan kominote. Si nou pran en text ankor, i dir, bonzour, mon ti call pour apwentman ki pe anvoye depi lannen pase. Zot dir mwan in anvoye pour dan 2 mwan. 30 minit pli tar, zot telefonn mwan pour dir mwan sa menm lenformasyon. Mon konnen dokter, mon krwar kot yellow roof sa enn. Pa'n spesifye ki bor sa problenm lapwentman, me selman mon mazinen ki pa kot yellow roof. I bezwen kot yellow roof sa. Mon pa kapab reponn sa si san spesifisite. I kapab ganny recall pour kekfwa en lot dimoun ki'n call li, pa sa menm dimoun. So, mon pa krwar ki i vreman en problenm. Kekfwa i en reminder. Mon pa kapab koz lo la, akoz mon pa konnen spesifikman kwa ki pe koz lo la. So, mon krwar i byen ki'n recall li pour dir li menm lenformasyon, kekfwa i en reminder pour li. En reminder. En lot i pe dir, mon pa konnen si ou kapab reponn sa enn, dokter, en. Be, en pti pe an deor topik selman, i annan pour fer ek lasante, dir, Miss, bonzour. Dir, Miss, demann dokter si ler dimoun i pe vin Sesel, si fodre i annan health insurance approval, please kontinyen, si wi, konbyen i sipoze peye. Mon pa tro si dokter pou kapab reponn, selman gete ki dokter i dir. Normalman, nou pa pe demann sa la. But i pli bon, si ou en etranze, sirtou, ou rod en lasirans lasante. Medikal. Wi, medikal. Apre, ou nou text nou, ou text sa, ou ti krwar mon pa pou li, mon'n li, dokter in reponn sa zafer lenformasyon. Me selman spesifye si yellow roof, pour nou konnen apepre ki dokter i kapab dir nou. I dir, bonzour Carol, bonzour dokter Henriette. Mon krwar dokter Henriette i devret vin ankor dan Bonzour Sesel pour vin koz lo sistenm lanbilans, sirtou pour bann pasyan bedridden ki a dyaliz, zot pas bokou martir. Definitivman, nou pou zwenn dokter en pti pe pli tar, avan lannen i terminen, nou a koz en kou lo bann sistenm lanbilans, akoz la nou pe koz en pti pe bann servis ki pti a pti pe konmans ouver. E dir bonzour à tous. I'm a Seychellois, but very sorry to say during COVID I have seen how Seychellois minds work and be very irresponsible and stubborn. Chapeau to health professionals. Feeling sad to see how are they trying their best, but we see Seychellois are not appreciated. Stay safe. Sa dimoun ki pas son konpliman, mon krwar li. Mersi pour konpliman e bonzour ankor. Mon krwar i annan dimoun responsab dan Sesel. E mon krwar, mon vwar i annan dimoun responsab, e anmenmtan i annan en pti ponnyen ki pa responsab. Pa bokou zot, en pti minorite sa, me selman ase pour kree en dilenm. Egzakteman. Akoz zot fer sa spread, parey nou dir. E responsabilite nou tou sa. I pa zis mwan, i pa kapab zis dokter ki pran sa responsabilite. I pa kapab Dokter Gedeon, Dokter sa, nou de, Dokter Louange. Me zot tou zot pou tay deryer tou sa bann dimoun. Nou pa kapab. So, i en responsabilite kolektiv. I pa zis en bout ki pou fer sa. Egzakteman. Ya. E i fini ek nou, i konmans ek nou, i fini ek nou tou. Egzakteman. So, nou bezwen pran nou responsabilite. En lot text i dir, bonzour Carol, bonzour dokter. Mwan lo mon kote, mon war lasante pe sey son mye pour ed nou tou. Zis ki nou menm, nou piblik, ki pa konn konport nou dan lasosyete. Groupman i ankor en ta, lanmizik, lanmizman i entans, piknik partou pe deroule par gro group. So COVID pa pou zanmen amelyore, menm lasante pe sey zot mye. Sa dimoun, mon dir li bonzour, mon dir li mersi pour sa text. E mon krwar i konpran tou sa ki nou pe dir la. So, sapo. Fodre espere i anmenn sa mesaz avek son bann zanmi, son bann travayer ki travay avek, son bann koleg. E sa i enportan sa. Akoz, parey nou dir la, Carol, i pa tou dimoun ki fer sa. Wi, mwan toultan mon dir, en pti minorite, en pti minorite sa. Wi, e nou bezwen travay pour konmsi pouse pour dir lezot dimoun i fer parey nou pe fer. Pran bann prevansyon, gard distans, vizilans, bann public health measures. So, ou konnen, ler, si nou tou nou ti kapab fer sa, bann ka pou desann li. Drastikman, i pou desann. Ti pou desann plis ki pe desann la. Pli vit, pli vit. Akoz la nou ankor en pti pe anler, konmsi. Egzakteman. I pe pran letan pour desann. I pran letan. Akoz nou, nou bezwen konsyan ki sa bann mezir i mean. I pa Dokter Henriette ki'n envante sa. Lasyans deor i dir sa, nou pe swiv lasyans. E nou war pour dir ler sa lasyans, nou aplik sa bann mezir, ka i diminyen. Ka i diminyen bokou alor. Nou'n vwar sa dan letan ki nou'n la. Alor, nou bezwen konsyan nou osi. I pa zis bann personnel lasante ki fer sa. I nou tou ki devret pran nou responsabilite. Dokter Henriette, konmsi la nou'n arive, mon fek dir ankor preski 2 an la, si nou pa pe ganny li, 2, 3 an, 4 an, COVID pou reste la, en? Ben, of course. COVID pou ek nou li. Si nou, nou bezwen pran nou responsabilite pour ede pez sa COVID anba. Ou war? So, it's up to us. Egzakteman. Si nou pran dernyen bout, dokter, nou al prezant dan lopital li menm. Servis dan lopital. Wi. Dan lopital, ou ti war pour dir, par egzanp, i annan serten servis nou ti'n koupe akoz COVID, nou ti'n redeplway staff dan plizyer bann sant ki nou ti annan izolasyon pour kapab kontrol sa pandemik. Ki'n arive la, nou'n retir serten dimoun. E nou, la nou pe vwar, nou'n ouver surgery, loperasyon, dan plizyer spesyalite, plis ankor. Pour dir sa, i annan serten servis ki pa ti ganny arete ditou or frene. I ti ongoing, savedir, i ti ongoing akoz i bann servis irzans, emergency, avek bann servis, par egzanp, kanser, bann loperasyon kanser, nou pa'n arete ditou. OK? Si nou annan emergency, si ou kas ou lipye, bezwen take care of that. Nou bezwen take care of sa, nou fer loperasyon. Lezot emergency ki arive, lapandisit, etcetera, sezaryenn, ki nou pa kapab pa fer. Pa fer, yeah. OK? So, sa i pe ongoing toukour sa. Apre, nou'n reouver lezot servis progranmen. Par egzanp, pour en gallbladder stone, keksoz koumsa, etcetera. Sa ki nou dir pyer la. Pyer. Dan fyel, parey zot dir. Alor, sa, nou repran sa bann keksoz, bann lerni ki pa konplike, nou refer, nou relans nou bann servis katarak, par egzanp, en. E nou pa kapab fer en camp, unfortunately, akoz COVID, i dikte ki nou pa kapab agroupe sa kantite dimoun. So, nou fer li dousman, dousman, nou annan bokou lizye katarak pour ganny fer. Pour ganny fer. En? So, nou pe esey relans sa servis pour dimoun benefisye. In konmanse, nou pou bezwen reegzaminen konbyen nou kapab relans serten keksoz pli byen. Parey bann fistil pour dyaliz. OK? So, nou bezwen gete konbyen nou refer sa bann keksoz, konbyen nou reprogranmen, si i annan en lot fason fer li, parey weekend, si nou kapab servi weekend kot egzakteman, napa bokou dimoun. So, nou reschedule sa, parey ou dir, e vwar konbyen nou fer sa pli byen. So, i annan bann mezir nou met an plas pour sa. Par egzanp, ou bezwen fer en PCR negatif pour antre dan lopital, akoz i annan lezot dimoun la, lezot pasyan ki pe ganny trete. So, nou toukour, nou annan en plas ki nou rezerve, kot nou atann sa rezilta sa dimoun si i dan emergency, par egzanp. Sinon, i fer son PCR 2 zour, 3 zour avan, i vin ek son PCR negatif, nou admit li pour son surgery oubyen kwa ke se swa. Alor, i enportan ki nou konpran sa sistenm. Akoz sa sistenm i pa akoz Dokter Henriette i anvi donn nou en latet fermal sa. I pour nou protez kanmarad. OK? Mon bezwen protez staff, mon bezwen protez sa lezot pasyan ki otour nou. Akoz i annan ta pasyan dan lopital, en? Egzakteman. Zot diferan kalite kondisyon maladi. Nou bezwen protez zot. So, i en sistenm nou'n met an plas pour sa. Kekfwa demen, nou annan en tes en pti pe pli vit, en pti pe pli fasil pour fer, e sa i a fasilite nou lavi. Me pour le moman, nou annan PCR, nou bezwen fer sa PCR. Probableman, nou a move lo sa rapid antigen. Posibleman, nou bezwen gete lenformasyon, lasyans ki deryer li, pour vwar ki nou pou fer, konbyen nou fer li. OK? An dizan sa, nou viziter. Sa, mon ti pe al lo la, kot lopital i konsernen, i annan bon pe konplent, nou kapab dir, konsern, konplent, kot i konsern viziter ki pe vin vizit zot fanmir pros lo ward. Mon ti a kontan lans en lapel, mwan. Si ou pa bezwen vizite en dimoun lopital, pa vini. Akoz i en konsern sa pour nou. Ou kapab anmenn COVID lopital. Ou kapab anmenn COVID lo sa ward. OK? Ou kapab fer tes PCR la, ou. Apre, ou al ki bor ou anvi, ou ganny COVID, ou PCR, lannmen i negatif, ou. Akoz ou'n fer avan. Egzakteman. Akoz prezan, ou pe anmenn COVID lo ward avek en PCR ki negatif. Ki negatif. Akoz ou'n fer li avan. So, i malere ki dan en fason nou pa kapab vizit nou dimoun. Nou dimoun. Ou konpran mwan? Me annou servi lezot mezir, parey mon koz, en bann konsiltasyon lo social media pour nou bann pasyan. Annou get nou dimoun lo social media avek WhatsApp, whatever platform sosyal ki egziste, pour nou koz avek nou, kominike. Kominike, vwar li, etsetera. Konmsi i a met ti presyon lo nou, e ti presyon pour anmenn sa COVID dan lopital, dan ward. Mwan, mon ankouraz dimoun ki se, par egzanp, i annan dimoun ki bezwen latansyon en pti pe pli etrwat, ki pa kapab leve lo lili al bennyen, etsetera. Nou fer bann eksepsyon, sa. I annan bann eksepsyon ki zot fer. Wi. Me anmenmtan, sa dimoun ki antre lo ward la, i pa ale partou dan ward akoz ek tou dimoun. Ou vwar? I reste li la kot i devret. So, i bann keksoz ki nou pa le ki disparet. Nou ti a kontan, par egzanp, plis volonter vin lopital. Me nou pa kapab permet sa avek COVID. I zis pa posib pour le moman, kot nou napa en tretman ou en vaksen 100% efikas. Efikas. Alor, nou bezwen konpran tou sa la. Dokter, li menm li sa dimoun ki'n ganny sa leksepsyon pour li al war son pasyan, ben li se pa kapab pa. Li menm li ki apre ki koze. Me mon antre dan lopital, mon sa menm ki koz sa bann konsern, konplent prezan. Egzakteman, akoz nou pa pe konpran akoz ou'n ganny sa leksepsyon. Ou vwar? E i pa zis antre lo ward pour ek sa dimoun spesifik li. I marsaye dan lopital partou. Pawaze. Ou vwar? Wi, sa le mo ki mon pe rode. Pawaze. Pawaze. I enportan pour dir, nou bezwen pran sa responsabilite ki nou koze tou lazournen la. Nou dan COVID la. So, i pa zis en keksoz banal ki nou zis antre dan lopital, nou fer sa ki nou le. Non. Nou bezwen mazinen sa ki nou fer dan lopital an se moman la. Wi, i annan bann ki met lord, ki fer tapaz ek sekirite anba tou, en. Be, enkrwayab, en. Mwan, mon ganny call, i annan tapaz, i annan boulversman dan lopital. Akoz i pa kontan sa ki sekirite in dir li. Be, sekirite i annan en sa li la. I pe swiv. Ou war, en konsiny i pe swiv, i bezwen dir ou sa ki pe bezwen dir ou. E ler i dir ou, ou napa en PCR, ou napa en pas pour antre, ou napa. Ou war? So, nou piblik, nou Seselwa, nou bezwen konpran pour dir i bezwen en lord. E ou bezwen pran sa responsabilite pour fer keksoz marse. Sirtou dan lopital, i en landrwa sansib. Egzakteman. Ou war? Si dir ou pa anmenn marmay dan lopital, ou pa anmennen. Ou war? E dan lopital, i annan dimoun vilnerab. I annan dimoun ki aze, ki pa'n ganny vaksinen, e marmay ki zenn pa'n ganny vaksinen. Vaksinen, e de plis, i annan bann nouvo ne. Egzakteman. Nou bezwen konpran sa, nou bezwen pran nou responsabilite. Dokter Henriette, mon pa konnen si i annan dernyen pti keksoz ki ou anvi azoute, nou'n kouver le trwa pwen prensipal ki nou ti sipoze kouver ozordi avan nou terminen. Mon krwar nou'n dir bokou keksoz. Selman en pwen kle, se responsabilite nou tou dan sa nouvo normal. I enportan pour dir, ler nou get nou lasante, nou pran nou responsabilite anver nou lasante. OK? Mon krwar lo bann press conferences ki bann dokter in fer tou le semenn enn ler, en bann zour, in stress pour nou pran responsabilite. Nou bezwen fer sa pour nou lekor, pour nou gard nou pei safe, pour nou ouver nou lekonomi, i enportan, e pour nou lasante. Ou war, e si ou gete bann layers of public health measures, mon dir tou kou, nou bezwen fer sa. E si nou dan sa trans laz, vaksinen. Akoz non? OK? E i zis en layer an plis pour ed nou kont COVID, protez nou. Konbat kont sa lalit osi. Pourkwa pa nou ale, ale? E fodre nou dir sa bann dimoun ki pe fer byen, mersi osi. Egzakteman. Akoz en bon pe zot pe fer byen. Ou war? E nou sey pous sa bann ki pa pe fer pour fer li osi. Carol. Mersi, dokter. Mon byen kontan nou'n ganny sa dyalog la ozordi bomaten. Parey ou'n vwar en teks ki'n vini ki dimoun i dir, fodre ou retourn ankor pour koz lo sa sistenm lanbilans. En zour nou ava regard, en zour nou ava schedule pour nou koz lo servis lanbilans, nou ava gete ansanm. Me selman ozordi bomaten, mersi. E pas en bonn zournen. Mersi, Carol. Mersi. E mon krwar mon pas, servis lanbilans nou a koze, akoz toultan i monte li, i monte li. I monte. Nou a koze apre. Li pran topik lo li menm. Wi, wi, i pran topik. Dokter Henriette, mersi e bonn zournen ozordi. Mersi. Bonzour. Sesel, sa.